Enn á fætur í morgun, það var líka bara, heyrði það var blautt og... Já, var svona kalt og ég bara, æ... Og ég bara að vera heimi í dag og... Það frist að ískápinn og þrýfa og... Það sikir ekki varum að tala með hann og það var ekki alveg skoltan alltaf að vinna í dag og... Já, ég held að það væri ekkert að gera, sko. Hringdi pabbi þarna á nýjuritið og ég akkur þegar svaraði þá þarna skellti hann á og ég lega það átti bara að fara svoleiðis og hérna svo ætlaði ég að fara upp og alltaf ég steig upp og ætlaði að fara að klæða mig og þá bara var mér svo kalt að ég fór aftur undir seng Out there.